Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol uned 1. Hafaliadau Trigonometrig gyda lluoswm onglau. Mwy na 360. Wel, pam bydde angen onglau fwy na 360? Mae ffwythiannau trigonometrig yn ymddangos ym mhob math o sefyllfaoedd mathemategol byr a chymhwysol. Enghraifft, dychmygwch olwyn yn troellio gwmpas, bydd pwynt ar yr olwyn yn mynd trwy'r pwynt 360 gyda pob troelliad. Efallai bydd angen gwybod rhywbeth am y pwynt ar yr olwyn wedi sawl troelliad. Byddai'n golygu ystyried onglau'n fwy na 360. Yn y llun sydd gyda ni yma o siani nyddu, spinning Jenny, os rydym angen gwybod faint o edau sy'n mynd o gwmpas yr olwyn, byddwn angen ystyried nifer o droelliadau o'r olwyn yma. Felly mae hyn yn enghraifft syml am byddwch yn gweld bod problemau trigonometrigol gyda onglau'n fwy na 360 yn dod lan yn aml. Lluoswm onglau, newid yr amrediad. Ni wedi dod ar traws hyn yn y fideo blaenorol. Felly darganfyddwch gwerthoedd theta yn yr amrediad 0 i 360 sy'n bodloni cos 2 theta yn hafelu minus 0.6. Wel, cam 1 o darganfod gwerth sylfaenol 2 theta. Felly mynd ar cos draw, cadw'r 2 theta, a mae 2 theta felly yn hafelu cos minus 1 o minus 0.6. Felly ni'n cael yr ateb cynta yn 126.87. Sefydlu amrediad y gwerthoedd 2 theta. Mae gyda ni theta rhwng 0 a 360. Felly mae 2 theta, lle os ydy 2 sy'n positif, so ni ddim yn newid yr anhafaledd. Mae 0 mae 2 theta mynd i fod rhwng 0 a 720 wedyn. Wedyn llunio'r gromlin cos gan ystyried amrediad newydd sydd gyda ni. Felly ni'n mynd i fynd 2 waith o gwmpas. 360 2 waith. Yr amrediad newydd. Nawr ni'n gosod y datrysiad cyntaf ar y graff. Felly mae 126 tua fyna, minus 0.6 oedd yn cos 2 theta ni. Mynd â hwnna ar draws ymestyn y llinell, nes bod ni'n cyrraedd bob man lle ni'n bwrw graff a mynd lan o fyna. So mae'r un gynta, defnyddio cymesuredd y graff i dargarfod y gwerthoedd yma. Felly mae'r un cynta yn 126 oddi wrth 0. Felly mae'r ail un yn mynd i fod yn 126.87 oddi wrth 360 o cymesuredd y graff yn matcho. Felly mae'r ail ateb yn mynd i fod yn 360 minus 126.87 sy'n rhoi i ni 233.13. Yr un nesaf, ni'n cyrraedd yma, yn mynd i fod yn 360 wedi'r un cynta. Felly ni'n llador yna, ni'n cael 486.87 a'r un peth, mae'r pedwerydd hyn yn mynd i fod yn 360 wedi'r ail ateb, a ni'n cael 593.13. Felly'r un cynta o'r cyfrifiannell, yr ail un o'r cymesuredd, a wedyn ado 360 i'r ddau ateb yna i gael y gweddill. Felly dyma ni yr atebion sydd gyda ni am 2 theta, cofiwch. Felly ar gyfer theta, dyna 2 theta, rhannu'r una gyda 2, a ni'n cael bod theta yn 63.44 gradd, neu 116.57 gradd, neu 243.44 gradd, neu 296.57. Mae werth gosod rhain nôl mewn i weld os nhw yn bodloni yr mynegiad gwreiddiol. Cwestiwn bach nesaf sydd gyda ni? Darganfyddwch gwerthoedd x yn yr amrediad 0
i 360 sy'n bodloni sin 2x plus 45 yn hafel i 0.53. A cam cynta yw darganfod gwers sylfaenol 2x plus 45. Felly, ni'n mynd ar sin draw, felly 2x plus 45 yw sin minus 1, 0.53. O'r cyfrifiannell, ni'n cael 32 gradd. Sefydlu amrediad y gwerthoedd, felly mae x yn mynd i fod rhwng 0 a 360. Lluosi gyda 2 sy'n positif, felly fi ddim yn newid yr anhyfaledd. A wedyn ydo 45 i bob term. A fi'n cael bod 45 yw'r gwerth llia a 765 yw'r gwerth fwyaf ar gyfer 2x plus 45. Felly nawr, ni'n mynd i llunio gromlin sain sy'n ystyried yr amrediad newydd. Felly, dyna graff sain, a ni angen mynd o 45 i 765. 720 le ni'n croesi eto, 765 tyma bach yn fwy. Nesa, ni'n dod i'n datrysiad cynta ar y graff. Felly 32, mae 32 fel chi'n sylwi'n llai na'r amrediad ni angen. So 32 dyn ni gynta am 2x plus 45. Wedyn mynd ar draws a darllen bant bob lle mae'r linell wedd yn croesi'r gromlin a i gwerth x ar y chelyn x ni angen. Felly mae'r un cynta'n 32 o'r cymesuredd ni'n gweld bod 32 dyn ni rhwng 180 a'r gromlin. Felly 180 tynnu 32 yw 148 yw'r ail gwerth sydd gyda ni. Wedyn, adio 360 i gael y trydydd. Adio 360 eto i gael yr un nesaf. So 360 plus 32 oedd 392. 360 plus 148 yw 508. A i gael yr un ola, 360 plus 392 i gael yr un ola. Felly mae'n gwerthoedd ni ar gyfer 2x plus 45 yn rhoi 148, ni'n anwybyddu'r 32, achos bydd hwnna ddim o fewn yr amrediad ni angen. 148, 392, 508 a 752. Tynnu 45 o bob un, a wedyn rhannu dy 2, a ni'n cael yr atebion yma sydd tu fewn yr amrediad x. So 51.5, 173.5, 231.5 a 353.5. So ni wedi cymeryd y 32, byddai tynnu 45 o 32 mynd â ni mewn i'r x's yn negatif. Felly 2 enghraifft yna i chi ddangos sut ni'n delio gyda lluoswm onglau.